Zibonor mazé dekkíla né tuñí ratiya ziyán cán uilé, é cán yían lal ói gilgói dé? Septemboror 7 tarikór aziya raitor mazé ze cangán uilíbou, é cangán lal dahá zaibou en hoór. Raitor 11ta óite cúru goríyoré raitor 12ta 20 minit foijjonto lal dahá zaibou cán en hoór. É cangán lal dahá zaibou dé Ostréliyar mazé, Eciyar mazé, tarfor Iurópot, Afrikar dec inor mazé dahá zaibou dé, Amerikar mazé dahá no zaibou en hoór. Zibá duniyair mazé sobse boro akac loiyóre risarc goré dé tim asé, zibá NASA hoói. É NASAr torfóttun é hóborgán hoiyé. Septemboror 7 tarikká raitor mazé cangán lal dahá zaibou en hoiyé NASA tim goi. E dóronor góthona duniyair mazé becá-becí hom góthe, Allah taalar kuduroti góthi diyó fare en hoór manúic ókkole boro boro nius ókkolot en hoór. E dóronor góthona góthe dé boro boro akac loiyóre risarc goré dé manúic ókkole hoódde, cán edde belor mazé duniyai ói zagói. Cán edde belor mazé duniyai ói zaile mottor e dóronor góthona góthi táke en hoór. E Septemboror 7 tarikór raitor mazé lal foór dekíbou candor en hoór ar boro boro nius ókkolor mazé. Manúic ókkole candor foór sáda dekíleyó kintu aziya raitor mazé dekíbou dé manúic ókkole candor foór lal en hoór. Duniyair mazé becá-becí decór kuthí kuthí manúic ókkole é candor lal foórgín dekíbou en hoór. É candor lal foór ínoré Bangladecóttunó tái dekíbou en hoór, raitor 11ta óite 12ta 20 minit foijjonto dekíbou en hoór. É cangánor nam diyé dé blood moon en hoiyé, ze cómor mazé néki can edde belor mazé duniyai ói zagói, é cómor mazé é góthonagán góthe lal foór aiyé dé ótolla buliyóre blood moon en hoóde. É Amerikar zibá akac loiyóre risarc goré dé tim asé NASA hoói, é NASA ye hoiyé dé bibínno bosóror mazé bibínno rongor ói táke en hoór. Amerikar zibá NASA kompani asé, boro organaizecon, é íbar torfóttun en hoiyé. Endilla kúa rongor, óloidda mikká rongor, endilla bibínno rongor ói táke cán bibínno bosóror mazé bout mottó dehá giyé en hoiyé NASAr torfóttun. Duniyar 85 bák manúic ókkole é dóronor góthona yían dekí faribóu en hoór boro boro akac risarc gorí ókkole. Akac zodi foriskar táke dé óile Bangladecóttun Bormáttunó dahá zaibóu en hoór. Boro boro nius ókkolor mazé hoódde endilla lot fazar ehón. Septemboror raitor 11ta óite 12ta 20 minit foijjonto é dóronor góthona yían góthibóu en hoiyóre boro boro nius ókkolor mazé hoódde endilla lot fazar. É boro boro nius ókkolor riport mutabek zana zadde Bangladecór mazé Bormár mazé roibar din é dóronor góthona yían dekí faribóu en hoór sáaicdar ókkole. 11tattún 12ta bútore furafuri lal báfe dahá zaibóu canoré en hoór. Allah taalar hókum e dóronor óile óit fare, noóile noóit fare. Allah taalar hókum sára uggúa balu foijjonto noure. E hotágan añárattú furafuri báfe biccác goríbar moto yó noó, bastobe dekíle yían sóthik mone gorí faijjum de. Kintu aziya ratiya añára saiyóm 11ta óite 12ta foijjonto can e dóronor óne. Duniyar mazé sáaicdar ókkolor risarc gorá hodin sóiyi ó ar hodin gollot óde yó endilla asé. Tuáñttún hondilla óibou fán lager comment goríyoré oboicco zanaiban ar video gorí share goríyoré tuáñr bondú ókkolor hañsé foóñsai diban. Tuáñr bondú ókkole yó e dóronor hóborgán zani fare fán.